Kardom, kadokave aphanta ho, adap keme kardom. Pini nanglitum aphan neli video along kevang ke Gmail account. Gmail account kosonsi kangpui ma nanglitum hala thumbnail along ta theklongpo. Gmail account kosonsi kangpu nangji ma nanglitum halaso aphuthak si nangpaklang. Lasi kadokave ta la video kecheng pen kejut an kelang thor-ik aphansi choningrilo. Lapente la nanglitum la neli channel abang subscribe aphan tengne deri ho. Lasi subscribe vek nangji lapen subscribe det pen lote la like button ta do, ladak ta ber-ik tha. Lasi non abangke nanglitum la video abang le lang-ik nang. Dei ho, kadokave ta langtha. Pen lang pen chepathek non kosonsi Gmail account kekhuliji ma. Lapen koson kopi keklem pensi kechokji ma, lasi langtha dei ho, kadokave ta. Aphrangsi nanglitum la YouTube a-app along dam nangpo ho. Dak click-ik nang. Dak click detlo pulo tangte la thaksi right anat la logo do ho, isi logo, ladak click-ik nang. Dak click detlo pulo tangte ladak doji ho. Nangli methang account do pote dolo, ba ave pote ladak sonsi nangklangji ho. Ladak click-ik noi. Dak click detlo pulo tangte anke la right anat angsongsi la plus a-sign do, ladak click-ik noi. La click lo pulo tangte checking info. La detlo pulo tangte Google sign in, use your Google account pu do. Lake bang account kekhuli tang atum aphanlo, non ke itum ke akimi si ke create account. Ladak si ilitum mai click nangpo. Dak click detlo pulo tangte ladak pason ni option nangklang ho. For myself, isi abangke to manage my business. Non ke ilitum abangke for myself pu alongsi click nangji. Dak click detlo pulo tangte nangklang thupo first name, last name. Ladak ilitum amen chethap nangpo. Ba amen ma kopi ma nanglitum kethapji amen ke-irji laso thapsi next along ber nangpo. Non neli abang ladak abangke sonsi bipo ho. Bonglong Kro. Sonsi neli tok-ikpo. Bonglong Kro. La detlo pote next along ber noi. Next along ber detlo pote ladak date of birth vangthupo. Enter your birthday and gender pu ladak do. First ke a-date tok nangpo, lapen months, kopi months ma nangli bi-ik noi, lapen te year, kopi year ma nangli bi-ik non, nangli mahang kethek a-year. Next ke gender, gender kopi ma, pinso pote male, arloso pote female, nangtum bi-ik non. La bi detlo pulo tangte anke next along ber thu non. Next along ber detlo pote alangtum nangkepi doji, Gmail account already nangkepi tang, lasi enji ma, la tang enji ma, ba methang si chebanai ma, methang pote la bersi abang click nangpo, anke methang si create longpo, jongsi bang bipo ta choklo pote hala click dunlo, ne bang bi tang pote choklo, la click dun loklo. La detlo pote use mobile pu do, mobile number pi pote daklo, pipe pote dak next along ber phit nangpo, pipe pulote, pipe det ta chok. Next along berpo. Next along ber detlo pote password, dak password thap nangpo. Password kosonsi kethap nangji ma, password kethap nangji aron abang lason henlo. First abangke alphabet, alphabet detlo pulo tangte number, number detlo pulo tangte symbol. Lason thom angbong pachemelai si password abang selam nangji. Ba lason ta chok, alphabet det te symbol, symbol det te number, lason ta chok. Lasi lason thom angbong pachemelai si password abang selam nangji. La detlo pulo tangte vangpo. Yes, I'm in. Lapen scroll down lo, la left anat, sorry, right anat dongpo. Next along ber thu non. Scroll down non. I agree. Tang along ke. Checking info. Tang along ke kai, nangtum YouTube ta non ke like ta pidun unlo, subscribe dun unlo. Ba nangli ning hang pulote nangli methang video sitame upload unpo. Lapen kosonsi ke-upload nangji ma, mo angko si create dolang, YouTube channel create pon neli nangthan thupo.